hola a todos y a todas. Yo soy Alma, Alma Hidalgo, pertenezco al Club Juvenil de la Calzada y hoy vengo a leeros un poquitín de poesía, ¿no? A compartir un poquitín con vosotros. Y traigo un poema de Miguel Gane, que si encuentro, pues os leo, porque lo perdí. El poema, bueno, Miguel Gane habla muy mal, dice muchos insultos, es un mal hablado. Y la poesía puede ser bonita sin cuidar el lenguaje, ¿no? Hablando como hablamos nosotros, una poesía brusca, una poesía de calle. Y vengo a traeros un poquitito esto, a ver si os gusta y a ver si no. Y espero que vos preste un montón. Gracias. Tú, harta de tanta duda, yo de preguntarle al viento, tú, que dónde conocí a la luna, yo, que en qué coño ocupo el tiempo. De remate, y era guapa, guapa de cojones, y conocía a la luna y bailaba rock and roll frente al espejo, y salía y bebía y no se acordaba de nada al día siguiente. Estaba rota un poco, tanto como un trapo, y era dura, dura de roer, y odiaba a los poetas y se ponía hasta el culo y lloraba y se corría y no se acordaba de nada al día siguiente. Dormía poco y tenía las ojeras más preciosas que habían ignorado jamás. Era la princesa de mi cuento, la que follaba con Extremoduro sonando de fondo y se metía de todo, menos mis drogas. Amaba. Era capaz de amar por encima de cualquier boca despeinada, de cualquier trovador de mierda, de cualquier basura literaria que le escribía. Era jodidamente perfecta y su único defecto era yo. Sospecho que venía de otro mundo, por eso de que nadie había logrado entenderla nunca, aunque siempre era la que más gritaba. Y que era inmortal por eso de sus infinitas pecas, y que me tenía calada, y que sabía cosas sobre mí que nadie sabrá jamás. Era la chica con la que desearíais pasear el resto de vuestra vida. Era la chica 10 y le faltaban un par de veranos, pero conmigo, digo. Y cada vez que me la encontraba por ahí, me decía que no se acordaría de nada el día siguiente. Y aún así me iría a vivir con su olvido todos los días del resto de mi vida. Buenas tardes a todas y a todos. Yo estoy aquí en representación del Club Feminista de la Calzada. Hay por ahí alguna que está aquí también viendo el recital. Soy solo una voz de todas las que somos. Para mí es un placer estar aquí representándolas y bueno, también es un placer que ellas me acompañen con la música. Y bueno, vamos a intentar pasarlo bien todos y que viva la cultura, coño. Thank you.
Una vez quise ser hombre para casarme con mi hermana, que ya lleva 3 divorcios. Para amar a mis amigas, que en cada relación mueren un poco. Quise ser hombre para fecundar sus vientres, no de hijos, sino de poesía, vino tinto, relojes parados, unicornios azules. Para decirle a Josefina cuánto admiro su forma de entregarse. Para escribirle a Rosy esas cartas que no llegan nunca. Llamar por teléfono a Pilar, que espera tantas tardes. Llenar de caricias prolongadas el espacio de Beatriz, que vive sola y le tiene miedo a los temblores. Quise ser hombre para amarlas a todas y no sentir más el frío de sus lágrimas en mi playera. Ni mirarlas apagarse, ni presenciar sus funerales en sus ataúdes de 30 años. Quise ser hombre para invitarlas a volar el periférico, a bailar descalzas porque la América le ganó al Guadalajara, para llevarlas del brazo hasta una cama donde no tengan que fingir orgasmos. Pero soy mujer y, aunque puedo compartir con ellas la poesía, escribirles cartas, llamarlas por teléfono, llenarlas de caricias prolongadas, volar el periférico, bailar descalzas, secar su llanto, tocar su alma, no es suficiente, no les alcanza. Porque desde niñas aprendieron que los hombres son un premio al que hay que amar, sin importar si ellos las aman. Este poema que acabo de leer se llama Quise ser hombre, de Rosa María Rofiel, es de Veracruz, México. Y ahora voy con otro que se llama La vida era eso, de Loren Fernández, de Madrid. Chinos. Mis zapatos, por instinto de supervivencia, me muerden las úlceras. 12 horas al día sirviendo aceitunas huecas y cerveza sin espuma. Que un día sería mi día, dijo la echadora de cartas. En la espera he sido azafata de todos los descampados, mendiga de cuentos, suplente de tríos. He barrido tantos suelos que podría sepultar el Taj Mahal bajo una cordillera de polvo. Que el amor está en el aire, dijo el tipo que cantaba. En la espera, Estambul es una plaza llena que nunca conquistaré. París, una mentira plana que oculta los desconchones. Desde mi sombrilla, fila 12, nunca se vio el mar. Que si queremos, podemos todos.
dijo aquel vendedor de enciclopedias. En la espera se abre una puerta en la sala de despedidas donde un metacrilato sentencia mi nombre. Las dos fechas, la causa de mi muerte sin preaviso. Terminó la espera. Ahora sé que la vida era eso. Yo estoy aquí, soy Alfredo Garay, y estoy representando al Club de Lectura, al Club Party, de aquí de la Calzada. Hoy llevo dos poemas de mi libro Room. Buscate y no topate, apoyar entre la siente y no vete, escorrerles cortines para abrir una ventana con los cristales rotos, buscando una bocanada de aire. Sacar un casión como sietos olvidados, un lápiz que rueda, una semilla de umbrano, un reloj estropeado. Dai a la pera la luz de una bombilla fundida. Deshacer una cama y no topar un abrazo. Morder una manzana que no sabe nada. Un violín desafinado. Y un perro ladrando en la noche. Un alfiler oxidado. Una ferida que no cura. La soledad. Y querer estar contigo y no poder. Dispuestas al vuelo, me invitas a viajar por las 10 vías y negros agujeros, levemente desvelados por tu mano que juega con pudores y sudores, enjuagando entre pétalos de carne el estigma de tu flor más desnuda. Noche del bien y del mal, una mano, la fruta prohibida, al mordela, esnida hace el zumo por los dedos y suenen los quesillos de la cama a ritmo de bolero. Festeseando bacanales con milenta mujeres de pasiones que hay en ti, de esa locura en caún los dos cuerpos, ese que estrenes cada día, en cada encuentro. Cada noche me regales nevasía del harén que lleves dentro. A topar una sonrisa ante el topel, que cada tabú
sería un suego. De todos los cabriones feches o deseáis en sin facer, son los dos poses los que más que nada lubriquen mi cerebro, los que me echen a perder. Muchas gracias. De nuevo, muchísimas gracias al Ateneo, a Pablo y nada, pues nos vemos en las próximas. Gracias.